Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, meˍ ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ Liꞈ hpu lehˬ, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 22, 23 hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Saˍmuˍeˍlaˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve le. Na yuˬ ve htaꞈ laˇ, maˇ heˆ k'o tuˉ tanˇ tuˬ ve htaꞈ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw lehˬ, shu htaꞈ neˇ pi pfuhˍ ve chaw hk'e taw venˇbaˆ uiˍ leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw htawˇ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hk'e taw venˇbaˆ uiˍ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve awˉ lawˉ peuˇ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve, 350 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ hui jawˇmawˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Saˍmuˍeˍlaˆ lehˬ, a shaꞈ 30 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ kehˉ teˇ jaˆ mvuh ve, Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Kiˇshaˆ ve yaˇ paˍ Sawˉluꞈ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ htaꞈ taˍ te tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Sawˉluꞈ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ, lawˬ hkawˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ BC 1051 hk'awꞈ te leh 1011 hk'awꞈ hk'a gaˬ, yawˇ lehˬ 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˉ lawˉ peuˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh taˍ ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ, jawˇmawˇ te tuˬ awˬ pon naˍ manˇ pfuhˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍmonˍ chaw htaꞈ maꞈ ca bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ laˇ ve teˇ yanˇ, leuˉ leh yawˇ htaꞈ shu haꞈ maˇ la ve, yawˇ hkawˇ htaꞈ shu leuˉ leh na la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ lehˬ, maꞈ bawˆ cheuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, uˉ peunˍ puiˉ jaˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ leh, Daˍviˆ htaꞈ haꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ, yawˇ ve maꞈ yaˇ 3000 g'aˇ htaꞈ shawˍ taˍ leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ ca bawˆ tuˬ gu chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon Saˍmuˍeˍlaˆ awˬ hk'aw leh suhˍ nyi law nyi tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmuˍeˍlaˆ chi law ve law ve, shaˍ law k'o shaˍ, Saˍmuˍeˍlaˆ maˇ tawˆ la mawˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw k'o g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ g'aˇ neˇ la, yawˇ maꞈ yaˇ k'o shaˍ teˇ shaˍ teˇ shaˍ hpaw k'ai peuˬ. Suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ Saˍmuˍeˍlaˆ htaꞈ yawˇ maˇ law, yawˇ teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ sheˍ ve yoˬ. Saˍmuˍeˍlaˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ haiˬ ve kanˉ chi ve htaꞈ te ve le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ jawˇmawˇ te ve awˬ yanˇ, Saˍmuˍeˍlaˆ yawˇ htaꞈ laiˉ pawˆ ga piˇ ve kaꞈ, chi teˇ pawˆ lehˬ yawˇ Saˍmuˍeˍlaˆ hkawˇ kaꞈ maˇ na, G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ maˇ na, yawˇ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ ca bawˆ tcuh ve jawˇmawˇ Awˉgaˆ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehꞈ mawˇ jeˬ hk'a peuˬ kaꞈ te luꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ jawˇmawˇ Awˉgaˆ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ ve ceh tiˉ meh, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˬ leh hk'a biˇ teh taˍ ve yoˬ. Saˍmuˍeˍlaˆ gaˬ la htaˇ, awˬ hkawˇ kaˇ ve yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ kuˬ hkawˇ kaˇ ve, oˇ ve hkawˇ teˇ hpaˍ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha awˬ hk'a peu-eˬ te luꞈ k'oˆ ve mehˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ kawˆ leh, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw chi ve teˇ hpaˍ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ gaˇ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Saˍmuˍeˍlaˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve le. Na yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ laˇ, maˇ heˆ k'o tuˉ tanˇ tuˬ ve htaꞈ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw lehˬ, shu htaꞈ neˇ pi pfuhˍ ve chaw hk'e taw venˇbaˆ uiˍ leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw htawˇ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hk'e taw venˇbaˆ uiˍ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ ve yoˬ tehꞈ, Saˍmuˍeˍlaˆ chi Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha chi Saˍmuˍeˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Oˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai leh, Yeˍsehˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ naˍ manˇ ca hpfuhˆ piˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ te k'o Sawˉluꞈ shiˍ k'o hk'aˬ hk'e te-o k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e Saˍmuˍeˍlaˆ chi Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai ve, Daˍviˆ ve yehˬ k'a hk'aw kaꞈ yawˇ yaˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yaˇ paˍ uiˍ awˬ hkaˆ mvuh ve daꞈ ve nyi leh, chi yuˬ hehˉ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve tehꞈ dawˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Awˬ to mvuh leh awˬ hkaˆ awˬ hkiˉ awˬ ngaˇ nyi sha leh daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi mehˍ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ nyi ve hk'e nyi mehˆ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ ceh nyi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw, lehˬ yaˇ paˍ uiˍ aꞈ taˍ leh Eˇlaˍbaˆ aꞈ taˍ leh oˇ awˬ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ peuˬ e kaꞈ, G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ ceˇ. Nawˬ yaˇ paˍ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve, cawˬ sheˍ. yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve, Haˉ caˇ kuiˬ oˇ teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve yoˬ k'oˆ leh, yawˬ ehˉ hawˉ kuiˬ lo kuˬ hk'awꞈ leh Daˍviˆ htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ chi naˍ manˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ laˇ ve pa taw, Sawˉluꞈ chi nyi ma zuhˬ maˇ k'ai-o. Chaw g'uˇ hk'e k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ nyi ma sha la tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ nyi ma sha tuˬ g'a te piˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ pawˆ ca k'awꞈ bawˆ la ve, Nawˬ hui ve awˬ hoˉ a shu le haˉ tawˆ la, Sawˉluꞈ haˉ tawˆ la ngaˬ vaˇ k'oˆ piˇ k'oˆ ve chaw, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ chaw hk'a peuˬ lonˉ, lehˬ chaw hkawꞈ jaˆ mvuh ve chaw chi hui chaw hk'a peuˬ lonˉ chi hui ve ca bawˆ la htaˇ ca dawˇ maˇ tawˆ. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ a shu kaꞈ ca bawˆ maˇ haˆ. Chi ve htaꞈ ca bawˆ haˆ ve chaw yawˇ yaˇ miˇ aꞈ piˇ laˇ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Sawˉluꞈ chi lehˬ chi teh leh naˉ nyi yawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon piˇ laˇ, chi hk'e te laˇ, oˇ hk'e te laˇ k'oˆ leh chaw htaꞈ k'awꞈ beˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw Daˍviˆ kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi Gawˇliˇyaꞈ lonˉ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ kuˬ hkehˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ geh yawˇ laˬ ve ca hpawˇ cawehˇ awˬ hpawˇ cawehˇ ve pa taw, yawˇ hkanˍ maˇ g'aˇ leh, yawˇ k'oˆ piˇ leh, lehˬ ngeh chaweh k'oˆ ve k'o, yawˇ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ ca bawˆ daꞈ, ca bawˆ daꞈ ve yoˬ. G'aˇ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ chaw sho htaꞈ cuˇ leh laꞈ hk'eu laꞈ caˉ te puiˉ jaˇ pa taw, yawˇ hui ve aˉ htaw maˇ k'oˆ, yawˇ hui keu htaˍ tuˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ lehˬ hto ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve htaˍ tuˬ daꞈ jaˇ ve veuꞈ-a ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ maꞈ poˍ lonˉ a shu kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maˇ cawˬ k'o, Daˍviˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le k'o, yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ kuiˬ lo yehˇ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma ceh cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh ca k'awꞈ tawˍ daꞈ ve htaˇ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ pa taw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ la ve chi pa taw, Sawˉluꞈ lehˬ awˬ hiˉ awˬ hiˉ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ awˬ meuˍ awˬ meuˍ tiˇ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ ve nyi ma maˇ sha. Chi teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o chaw chi teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ leh Daˍviˆ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh la tuˬ ve, ca taw yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ htaꞈ piˇ leh awˬ maˉ te tcuh ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ hkawehˉ la ve tiˇ pehˍ tuˬ ca ve, geh te leh baˬ hpehˇ piˇ ve peu-eˬ ve g'a hpehˇ Daˍviˆ g'a hpaw toˇ-e ve, Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ve, Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ kaꞈ teˇ pawˆ Daˍviˆ ponˬ piˇ ve teˇ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ ve te luˬ maˇ g'a. Lehˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw kaꞈ maˇ g'a. Daˍviˆ kaꞈ yawˇ g'aꞈ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw yawˇ mawˇ la, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ peuˬ ve. K'o k'o mawˇ paˍ sheˍ paˍ hk'a peuˬ kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ peuˬ pa taw, maˇ cawˬ jaˇ dawˇ maˇ tawˆ maꞈ bawˆ kuiˬ lo g'aˇ tuˬ shoˉ tuˬ ve. Ca meh mawˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ g'aꞈ ca, meh mawˇ ma k'awꞈ g'aꞈ ca leh, ca g'a leh, kuˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ kuˬ tawˆ la ve, Saˍmo-eˍlaˆ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve, Sawˉluꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ peuˬ, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ meh mawˇ ma oˇ ve kaꞈ po htoˇ kawˆ jaˇ Saˍmo-eˍlaˆ g'a mawˬ leh, htoꞈ ma pa taw nawˬ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hpehꞈ k'a ngaˬ heˍ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve Sawˉluꞈ chi awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a leh, mawˇ ma k'o a ca k'awꞈ peu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ taˍ leh awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu yawˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'a naˉ yawˇ awˬ to kaꞈ Giˉlaˍ bawˇ hk'aw hk'oˆ lo shu canˇ paˍ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Shu tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Sawˉluꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawˉ peuˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha loˍ maˇ te pa taw, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve yaˇ naˇ lehˬ, hpuiˇ suh vaꞈ suh ve hk'e le te suh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ le. Awˬ lawˉ peuˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ nyi ve hk'e nyi ve maˇ heˆ, chaw yaˇ nyi ma htaꞈ ceh nyi ve yoˬ tehꞈ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 16 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ to mvuh leh awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Ngaˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ hui nyi ve hk'e nyi ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˉ awˬ naˬ htaꞈ ceh nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve a yeˇ maˇ uiˍ. Sawˉluꞈ lehˬ shu aꞈ kehˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh a ve kaꞈ a yeˇ maˇ uiˍ. Nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ ceh G'uiˬsha nyi ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma hpu la kehˬ la tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Yonˍ hk'aˇ htaꞈ g'a k'oˆ k'o, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a tsuhˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ g'a hpehꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ g'a pa leh chaw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve ceh ceh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw ngaˬ hui ca hpehꞈ la maˇ g'a. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ cuˇ leh te tuˬ le. Veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh beh faˉ maˇ g'a, awˬ hkiˉ awˬ shawˍ leh beh faˉ maˇ g'a, daꞈ ve kanˉ te leh beh faˉ maˇ g'a, ngaˬ hui ve nyi ma chi htaꞈ, nyi ma chi htaꞈ k'awꞈ gu laˇ g'a ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi loˬ, ngaˬ lehˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ ve chaw geh ngaˬ loꞈ e leh yawˇ geh teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ chi awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ nyi kawˆ chaw 5:17 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ piˍ mehˉ k'ai ve hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ hk'e, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve nyi ma awˬ suhˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ maˬ ceh tiˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve nyi ma daꞈ tuˬ, nyi ma kehˬ tuˬ, nyi ma chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ, na yuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. G'uiˬsha lehˬ tuˉ tanˇ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ, na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ tehꞈ, Sawˉluꞈ htaꞈ na nyi leh G'uiˬsha lehˬ na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ lawn Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, Sawˉluꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ bon daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'eun maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ ceuˬ maˇ heˆ, jawˇmawˇ hk'eun maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh jawˇmawˇ te tcuh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ yawˇ maˇ na. Saˍmo-eˍlaˆ hkawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ na. Yawˇ te gaˇ hk'e te ve, yawˇ nyi ma uiˍ ve hk'aw te leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ ve, yawˇ na yuˬ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve htaꞈ te ve, G'uiˬsha te k'oˆ ve htaꞈ k'o yawˇ maˇ te ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chi htaꞈ pa taw oˇ ve htaꞈ pa taw pa she leh k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ tuˬ ve awˬ lawn teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Na yuˬ ve leh maˇ na yuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te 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 leh, G'uiˬsha awˬ pon nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, a hk'e liˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hkawˉ ve maˇ te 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 leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ a hk'e liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ceh tiˉ g'a cuˇ ve, Kaˍiˉnaˆ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha maˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ ve pa taw G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha awˬ na yuˬ ve lehˬ a yeˇ uiˍ aꞈ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na na-e te leh ngaˬ hui bon hk'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ na yuˬ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ yaꞈ yeuˇ ve htaꞈ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaꞈ yeuˇ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Sawˉluꞈ yawˇ ve yaꞈ yeuˇ ve maˇ cawˬ le. Ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ hpiˆ ve yoˬ, venˇbaˆ hpehꞈ laꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-oˬ. Maˇ k'oˆ le, yawˇ lehˬ yawˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ chaw pa she oˇ pa she te ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeuˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve law. Ngaˬ hui a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ peuˬ maˍ k'o, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tcuh piˇ lawˬ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ 1:9 awˬ hk'aw lo k'oˆ, 8:9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve cawˬ ve. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ maˇ yaꞈ yeuˇ k'o, hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a tuˬ le. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ maˇ te yaꞈ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ yeuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ k'oˆ lawꞈ lawꞈ biˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeuˇ ve leh venˇbaˆ lawˬ hkawˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, G'uiˬsha nyi ma k'awꞈ cawˇ jaˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma htaꞈ nyi ma cawˇ le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ cawˇ le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma htaꞈ heuˆ gaˇ le ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha awˬ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve. G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeuˇ leh yawˇ geh lawˬ hkawˇ la leh yawˇ geh k'awꞈ jiˇ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve. G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te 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 leh, G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca kawˇ te ve awˬ yanˇ te shonˇ ve ceh yoˬ. Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ha hpu, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeuˇ leh lawˬ hkawˇ a veuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon chi k'awꞈ jiˆ k'ai puiˉ ve law, shu geh k'awꞈ gaˬ puiˉ ve law. Sawˉluꞈ htaꞈ piˇ taˍ ve jawˇmawˇ ve aˉ yanˇ chi htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ sheˍ leh, Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e te la ve mehˍ. Yawˇ maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o, yawˇ hkawˇ maˇ na k'o, yawˇ geh maˇ lawˬ hkawˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ sheˍ leh, awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ la ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui oˇ hk'e ve maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma hpu ve kehˬ ve hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai a veuˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ a veuˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeuˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˆ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon chi maˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pon bon uiˍ jaˇ. Awˉ lawˉ peu ve Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, awˬ bon maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ awˬ leh meuˇ shonˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh, ngaˬ hui ve baˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ hui ve nyi ma maˇ hpu maˇ kehˬ k'o, ngaˬ hui g'a taˍ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ k'awꞈ piˇ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui geh chehˇ yeˬ hpehꞈ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve awˬ shaˍ ve nyi ma ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui ga peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a k'awꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve htaꞈ taˍ awˬ leh meuˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te biˇ tuˬ te hawˆ tuˬ, teˇ nyi ma te ve kanˉ htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve baˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve baˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ leh naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ k'o ngaˬ hui maˇ kawˆ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ k'ai piˇ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui geh lo maˇ hpaˆ maˇ guiˇ chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve htehꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ ve Hoˍsaˍnaˍ kuˬ leh Jawˇmawˇ chiˇ mvuh, a meuꞈ k'awꞈ k'aˉ leh chiˇ mvuh. Nyi ma co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh, yawˇ awˬ meh awˬ meh uiˍ piˇ. Yawˇ ve co hawˉ lo teˇ geh k'awꞈ k'ai piˇ. K'ai chehˇ caˇ yawˇ haꞈ pehnˇ ve yoˬ taˇ, yawˇ a yoˬ taˇ. Ngaˬ hui hk'aw lo yawˇ yawˇ g'uiˬ baˬ tuˬ ve, yawˇ ve laꞈ sheh co co ngaˬ hui caˇ shaˍ tuˬ ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve co ngaˬ hui hk'oˆ chi leh k'ai ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, ha lehˬ k'a muiˬ kawˆ k'a chehˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, mawˬ hkuiˬ dawˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai ve, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo co co chehˇ tuˬ ve, co co Jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'a muiˬ chiˇ mvuh, mvuhˇ hkuiˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ lawn k'a chiˇ mvuh, mvuhˇ naw mvuhˇ geh chiˇ mvuh. Ha lehˬ ve hkawˇ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chiˇ mvuh. Yeˍsuˆ chehˇ kuiˬ ngaˬ hui k'ai tuˬ ve, co co jaˇ ve yehˬ hk'aw lo g'a gaˬ tuˬ ve, teˇ geh htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ hpaw chiˇ mvuh ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, co ngaˬ hui hk'oˆ chi leh k'ai ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, ha lehˬ k'a muiˬ kawˆ k'a chehˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve,